Sinko, jel bogati ti znaš kud se ide ođe do one, kak se zove, Titove ulice? Pa Mrčo, bolan šta mene to pitaš, ođe ti to svaka budala znade. Pa sinko moj, zato ja tebe i pitam. Ma piči samo dolje niz ulicu, prva lijevo i onda nastavi pravo. Vidi baš, svaka budala stvarno znade. Stani. Uvatio sam te sokole. Vozačku i saobraćajnu Mrčo. Aha. Slušaj Mrčo, jel ti znadeš da svako veče prođeš tamo na crveno? Sad ću sve da ti naplatim. Aj, ma gospodine policajac, nisam ja znao, ja sam, znate, daltonista. Slušaj Mrčo, mene ne zanima odakle si ti. Ođe ti je zakon isti za sve, ima da platiš. Tomu ga dođe daltonist, ja mislio to ni iz Dalmacije. Slušaj, sad si se izvukuo, ali nemoj da te opet uvatim. Pa čovječe, koji te više put zaustavljam. Bolan, curi ti tamo iz cisterne, idi to popravi ili ću da ti naplatim kaznu. Pa koji put ja tebi govorim, Bolan, ovo je cisterna za čišćenje ulica. Pusti me da idem rad svoj posao, Bolan, idi gnjavi nekog drugog. Eno onaj tamo, vidi ga, piša ti na ulici, Bolan, ti ovdje mene zajebajš, idi njega kažnjavaj. Au, viđu baš onoga. Sad ću da ga uvatim. Stani tuđe, jesi Mrčo. Viđu sam te da pišaš. Ima da platiš kaznu, to ti je 50 za pišanje na javnom mjestu. Ja, gospod policaj, nisam mogu unutra, mile ustro, WC, smrdi, brate, smrdi. Morao sam vamo ovako vani. Ne zanima to mene. Pišo si, plati ili ideš u zatvor večeras. Dobro, kad si navalio, samo da vidim imam li gdje sam pantove. Evo ga. Da vidimo, imam samo 100, jel imaš vrat i kusur, jel? Jel to me zajebavaš? Sad čekaj da vidim. Nemam ti je vratit, idi bre u kafanu parasitni. Znaš šta? Da se ne zajebavamo bre, evo tebi 100 pa piša i ti, ja častim, nije problem.